Señoras, señores, muy buenas noches. Sean todos bienvenidos a este 13º encuentro de solistas Memorial Juan Gil. Y miren, lejos de amilanarse uno precisamente por una cuestión de supersticiones, porque saben que el 13 no es un número de buen recibo, yo tengo una visión más positiva, más optimista al respecto, porque si llevan ya 13 ediciones es porque la cosa gusta, es porque la cosa tiene visos de seguir perpetuándose en el tiempo. Y que Dios quiera que así sea. Bueno, en este 13º encuentro de solistas, recuerden el Memorial Juan Gil, una iniciativa que cuenta con la organización de la Asociación Sociocultural La Cucaña y que se enmarca dentro de esta edición 2008 de las Fiestas del Tablero. Tenemos el gran honor y el gran gusto de presentarles tres grandísimos solistas que van a amenizarnos la velada. Por una parte, contamos con la cantante tinerfeña Alba Pérez. Contaremos también con el solista José Ángel Suárez, que además viene acompañado de su hijo David, y por último el solista Kevin Herrera. La agrupación de La Cucaña ha interpretado este pasodoble inicial, el pasodoble del cura. Recuerden ustedes que el pasodoble es una de las mayores aportaciones que ha dado España a la historia universal de la música. Curiosamente, es un género más pródigo en versiones instrumentales que vocales. En Canarias tenemos un sinnúmero de ellos, más complejos como el célebre Gallito, pieza indispensable en el repertorio de alguien que presuma dominar la técnica del laúd, hasta los más sencillos, pero no por ello menos bellos o menos agradables. Vamos a continuación a escuchar una composición titulada Amor Canario, una composición de René Tavares y Tejera, dedicada sobre todo al amor de la madre o de la novia, aunque también describe la belleza de nuestras islas, o que es lo que es lo mismo, una visión telúrica del amor. La más antigua referencia de esta canción la encontramos en los célebres granjeros de Montaña de Cardones, que son, por cierto, adalides de la música popular de tintes sociales. Señoras, señores, vamos a recibir con un fuerte aplauso a la agrupación de La Cucaña y, por supuesto, al solista Kevin Herrera, que será el encargado de ejecutar la versión de Amor Canario. Vestidas de nada, siempre apasionadas mis islas por mí. Pobre Rafael es la obra maestra del inolvidable timplista y compositor Andrés Masía. Por cierto, que el próximo día 9 de junio se cumplen 5 años de su triste fallecimiento. Si hoy nuestro timple canario se da esos aires de valiente solista, es en parte por su culpa. Aunque su lista de composiciones es amplia y variopinta, ha pasado a la historia de la música popular canaria por dos polcas irrepetibles:
la polca del perro Bardino y, por supuesto, Pobre Rafael, la pieza que vamos a escuchar a continuación. ¿Por dónde la llevas? ¿Por el lana? Bueno, él no lo dice, pero el solista es Carmelo Sánchez. Un aplauso para nuestro presentador guión solista. Un fuerte aplauso. Vamos a ese aplauso ahí que se oye. ¡Vamos a esa palma! ¡Sí! Mariquilla Alpino, la de San José, se quiere casar sin saber coser. ¡Vamos todos! Pobrecillo novio, ay, pobre Rafael. Pobrecillo novio, ay, pobre Rafael. ¡Sí! ¡Sí! ¡Vamos, hermano! Aunque eres muy bonita y luces bien el tipo, no sabes cocinar ni fregar el piso. Pobrecillo novio, ay, pobre Rafael. Pobrecillo novio, ay, pobre Las 9 de la mañana al anochecer, estás en la ventana y las camas sin hacer. Pobrecillo novio, ay, pobre Rafael. Pobrecillo novio, ay, pobre Rafael. Contenta está que ya lo pescaste, ahora él te hace todos los días el catre. Pobrecillo novio, ay, pobre Rafael. Pobrecillo novio, ay, pobre metiste en la cocina el día de San José, se hincó el sancocho, se murió Rafael. Pobrecillo novio, ay, pobre Rafael. Pobrecillo novio, ay, pobre Muy bien, bueno, ahora que está tan de moda eso de las fusiones, vamos a escuchar a continuación un pasodoble malagueño, y digo que esta realidad se hace muy patente en esta canción. No deja de ser una mezcla curiosa. Por una parte, ponerle la alegría y el salero del pasodoble a la tristeza, el desgarro y la melancolía de la malagueña. Para que ustedes se hagan la idea, es como si cogiéramos un buen chesne de Castillo del Romerá y le echamos una salsa de clipe de fresa con ambrosía, de estas de Tirma, ya vamos a echar un poco por encima. Hombre, ustedes ríanse, pero la mezcla queda perfecta. No la de la comida, por supuesto, la de la música. Porque de hecho, y a los hechos me remito, es que el pasodoble malagueño hoy en día es una de las piezas que más se escuchan en actuaciones y en tenderetes. Vamos a escuchar a continuación el pasodoble malagueño interpretado por nuestros solistas. ¡Arriba ese pueblo!
Fuerte el aplauso para nuestros solistas y que aprendan los de MasterChef. Esto sí es fusión y no lo que se ve por la tele. Bueno, vamos a la siguiente pieza. Dentro del enorme espectro de la música popular mexicana, no son sin embargo muy abundantes los temas instrumentales. Tal vez el más conocido internacionalmente sea la Serenata Tapatía del conocido compositor Manuel Esperón. No sé si le suena aquello del para pa para pa para pa para pa para pa para pa, tal vez sea la más conocida, ¿verdad? Pero también es verdad que hay otras canciones instrumentales que son bastante conocidas. Este tema que van a escuchar a continuación no es precisamente un tema que se compuso como tema instrumental, tiene letra, pero sin embargo parece que se ha hecho más popular la versión instrumental. Me estoy refiriendo a la canción El Mariachi Loco, que interpretan los amigos de La Cucaña. Fuerte el aplauso para ellos, por favor. Thank you.
El mariachi loco. Bueno, vamos a escuchar a continuación una canción que lleva por título Buscando novia. Y permítanme la confidencia, no puedo dejar de sonreírme cuando hablo de esta canción porque no sé por qué, pero la letra es prácticamente un clásico dentro del manual de ligoteo, porque aquello de estudia o trabaja, ¿verdad? Que no les suena a ustedes cuando uno le está echando el ojo a alguna chica que uno le entre, ¿no? Y que va a preguntar, pues, para entrar, para arrancar la conversación, eso del estudia o trabaja se ha convertido prácticamente en un clásico. Claro, hoy en día cambian los tiempos y en este periodo que nos ha tocado vivir actualmente de dictadura del reggaetón y del sexo fácil, como para que un chaval de esta pollería nueva ahora vaya así a atreverse con una chica a preguntarle eso de estudia o trabaja. Lo mirarían como un bicho raro o a lo más como un friki de estos que ven la Guerra de la Galaxia. En fin. Bueno, pues señores, una de las grandes sorpresas de la noche la vamos a disfrutar a continuación, porque uno de los solistas, mi amigo José Suárez, el rubio, ha venido con su hijo David, que ya el hombre apunta manera. Van a verlo cantar ahora. Me gustaría, por favor, que lo recibieran con un fuerte aplauso porque se lo merece y verán ustedes qué bien va a interpretar esta canción. Pero no estás en edad para buscar muchas novias todavía, espérate, ¿eh? Bueno, hablar de música mexicana es hablar forzosamente de José Alfredo Jiménez Sandoval, ya que el compositor de Guanajuato es autor de gran parte de las rancheras más universales. Asociar la producción de José Alfredo Jiménez con la bebida y con la parranda es inevitable, pues llegó desgraciadamente a alcoholizarse, dejándonos por cierto muy pronto, con tan solo 47 años de edad. Las canciones de José Alfredo son explícitas. La pena amorosa encuentra un refugio directo en la copa de tequila o en toda la botella, si fuera necesario. El alcohol se plantea como un recurso de aceptación del destino y la cantina se consagra casi casi como un confesionario. Jiménez Sandoval compuso para las mejores voces aztecas, como Javier Solís, que fue el que más fama
dio a la canción que vamos a escuchar a continuación de la mano, de la voz de José el Rubio. Fuerte el aplauso para él, por favor. Me voy por el camino de la noche, dejando que me alumbren las estrellas. Me voy por el camino de la noche, porque las sombras son mis compañeras. Te quiero y no me he dado por vencido. Algún día volveré por tu cariño. Te quiero y no me creas arrepentido, porque mi gran amor no tiene olvido. No me importa que vaya donde vaya. No me importa que trates de perderte. Yo te encuentro, mujer, hasta en la muerte, más allá de la pena y del dolor. Me voy por el camino de la noche, dejando que me alumbren las estrellas. Me voy por el camino de la noche, porque las sombras son mis compañeras. Camino de la noche, dejando que me alumbren las estrellas. Me voy por el camino de la noche, porque las sombras son mis compañeras. Preciosa canción, sin lugar a dudas. Bueno, cuando hablamos del fenómeno de los fans, tenemos que remontarnos históricamente tal vez a esa mágica década de los 60 y sobre todo a la inolvidable banda británica The Beatles. Lo que mucha gente no sabe es que ya en México, bastantes décadas antes, ya existían movimientos similares en torno a uno de sus más grandes cantantes y actores, el gran Jorge Negrete. Bueno, su figura apuesta y arrogantemente varonil, eternamente coronada por ese amplio sombrero charro que lo convertían en el puritito macho de sus canciones y películas, lo elevó al altar de ídolo mundial, tal vez acentuado por su también, desgraciadamente, temprana muerte. Uno de los temas más celebrados es el que vamos a escuchar a continuación, Agua del Pozo, que interpretan a continuación nuestros amigos de La Cucaña. Fuerte el aplauso para ellos, por favor. Vamos a palmas, arriba ese pueblo. ¡Ey, ey! Aquellos tiempos que viviste junto a mí, aquellos tiempos que mi amor fue para ti, que tu inocencia de mí, que a sus encantos me rendí. Así he sabido que a mi lado a comerciar, ya no
gracias. Nosotros nos bajamos aquí del carro que nos está llevando de paseo por todo el país azteca, porque la siguiente canción lleva por título Alegría Ranchera. Por cierto, que no es la primera vez que tengo el placer de presentar esta canción de Irma Villa en este memorial Juan Gil. Pero esto, queridos amigos, por favor, no lo interpreten mal. No es porque los amigos de La Cucaña no han tenido tiempo de preparar otras canciones, que prueba de ello ustedes han visto que es totalmente lo contrario, ¿no? Lo que pasa es que cuando una canción gusta mucho, ¿verdad? Cuando una canción gusta mucho y nos deja un buen sabor de boca, pues desde luego que no nos molesta en absoluto escucharla una, otra y todas las veces que haga falta. Pues señores, vamos a deleitarnos con esta Alegría Ranchera de los amigos de La Cucaña. Fuerte el aplauso para ellos, por favor. Bueno, ahora sí que ya cogemos ese avión imaginario que nos trae de vuelta hasta nuestro archipiélago canario. Y fíjense ustedes, según nos bajamos del avión, cogemos el coche y nos vamos caminito de terror. ¿Eh? ¿Les gusta la propuesta? Bueno, la aportación musical del guiense Néstor Álamo a la música popular canaria queda fuera de toda duda. También son muy conocidas sus aportaciones al mundo de la investigación y del periodismo. Pero, sin lugar a dudas, su huella más patente se deja sentir en una de sus más felices iniciativas, la puesta en marcha de la Romería del Pino en la Villa Mariana de Teror, alma mater de la idiosincrasia Gran Canaria. Álamo dedicó varias composiciones a esta fiesta de septiembre. Una de ellas es este Caminito de Teror, hoy interpretado por Kevin Herrera. Fuerte el aplauso para él, por favor. Virgen.
Kevin. Muy buena interpretación también. Bueno, vamos con la siguiente canción, que lleva por título Luna. Luna es una canción de Marisela Verena, una cantautora e intérprete cubana, compositora de música pop latina, pop rock, música folclórica y baladas, reconocida por la poesía de sus letras y sus canciones épicas e ingeniosas, que comenzó su carrera musical a principios de los 70. Para que ustedes se hagan una idea, artistas tan importantes como Celia Cruz, Alberto Cortés o Paloma San Basilio han interpretado composiciones suyas. Vamos a escuchar esta noche una versión de este tema, Luna, de la mano de la voz de una de nuestras solistas invitadas, Alba Pérez. Fuerte el aplauso para ella, por favor. Fuiste testigo de mi amor perdido, sales a burlarte de mi soledad. Luna, que alumbras a otros amantes unidos, ¿qué hago ahora contigo? Me ofende tu luz. Luna, cómplice de besos y ternura, te ruborizaba la locura, la pasión que había entre los dos. Luna, no te ensañes tanto con mi pena. Si no tengo amor, ¿por qué estás llena? Yo no quiero verte si mi amor no está. Rompiste mi pecho y mis sueños se esfuman por la blanca bruma de la realidad. Luna, saliste a destiempo, yo he perdido el centro, pero nunca, nunca lo dejé de amar. Luna, cómplice de besos y ternura, te ruborizaba la locura, la pasión que había entre los dos. No te ensañes tanto con mi pena. Si no tengo amor, ¿por qué estás llena? Yo no quiero verte si mi amor no está. Luna, no te ensañes tanto con mi pena. ¿Por qué estás llena?
yo no quiero verte si mi amor no está. Bueno, uno de los palos mayores del folclore canario lo constituye la folía. Lejos del alocado origen de la palabra, recuerden que la palabra folie en francés significa locura. Hablar de folías hoy en día significa hablar de nostalgia, o si ustedes me permiten en la terminología canaria, hablar de magua, ¿no? También es hablar de majestuosidad, de elegancia y, por supuesto, de complejidad interpretativa. Hechos que quedarán bien patentes en la siguiente intervención de nuestros solistas en las folías. Fuerte el aplauso para todos ellos, por favor. Folía, este es mi cantar, y con toda el alma vengo a recitar. Canto al que repite
todas crecieron igual, todas crecieron. Todas crecieron igual, como un racimo de uva, hijas del mismo parral. Pedir la presencia sobre este escenario de doña Elena Álamo, primera teniente de alcalde del ilustre Ayuntamiento de San Bartolomé de Tirajana. Doña Elena, por favor, si es tan amable. Agradecerles a todos su presencia y en nombre de la Comisión de Fiestas nos gustaría hacerles entrega de un pequeño detalle a la Asociación Cultural La Cucaña por un año más, tercera vez consecutiva, organizar esta 13ª edición del Encuentro de Solistas Juan Gil. Agradecerles el esfuerzo, el trabajo, la dedicación y, por supuesto, la participación de estos estupendas solistas que nos acompañan esta noche. Muchas gracias. A la presidenta. Reza así: a la Asociación Sociocultural La Cucaña, con motivo de la 13ª Encuentro de Solistas Juan Gil, en reconocimiento a su dedicación año tras año para la organización de este encuentro. Gracias. Gracias a ti. Bueno, nosotros no queríamos terminar, sí. Bueno, todavía queda un rato, no se crea que nos vayamos ahí. Queríamos darles las gracias a la Comisión de Fiesta por confiar un año más en La Cucaña. La Cucaña va a seguir, o sea, así que no se preocupen que no se va a marchar. Darles las gracias a estos tres solistas que no han terminado todavía. Cuatro. Alba Pérez, que quien no había esa niña pequeñita en Tenderete. José Ángel Locofione y a Kevin, que es de aquí del municipio nuestro, o sea, así que no podemos ir muy lejos. Y ese niño que ha sido criado en una cuna de oro, porque de verdad que eso no, era una pequeña sorpresa que teníamos preparada, que el padre también nos ayudó para eso. Darle las gracias a Ana por venir allá en una mano, a la niña de mis ojos chiquitita que está aquí, que es mi nieta Magnolia. Y también, esto sí que no se me puede pasar, dos minutos nada más. Hay una persona aquí que es el que empezó el grupo La Cucaña y que va a seguir La Cucaña por mucho tiempo, muchos años, y que queremos darle las gracias al grupo entero. O sea, sé que el grupo La Cucaña le está muy agradecido y le da las gracias, que aunque no se lo digamos, pero lo queremos mucho, que es a Cristóbal Vega. Cristóbal, muchas gracias por aguantarnos y enseñarnos lo que sabemos. Poquito, pero bueno. Muchas gracias. Ya dando paso ya al final del ponerme un poquito serio y hacer un recuerdo a una persona, a varias personas, pero a una en especial que nos acompañó durante muchos años aquí en el grupo del tablero. En el grupo de La Cucaña del Tablero, por aquellos momentos que empezamos en la escuela, y cuando el grupo se fue, o sea, ya se instauró como asociación cultural, pues durante un bastante tiempo, justo
vecino del tablero, que este año pues nos abandonaba y pasaba mejor vida, ¿no? Como dice aquel, y queríamos acordarnos de él, evidentemente por vecino y por compañero nuestro. También un recordatorio para nuestra amiga Ascensión, una señora que también estaba metida en el mundillo del folclore aquí abajo en San Bartolomé, que participaba, Chona, como me están apuntando las amigas por aquí, que también estaba metida en todo esto del folclore. Y bueno, yo simplemente darle las gracias, por supuestísimo, a los solistas, porque yo de pequeño quería hacer como lo que estoy haciendo ahora, estar con solistas buenos, estar con buena gente y estar ante el público, y creo que, ¿no?, lo consigo, ¿no? Por lo tanto, hay que soñar, ¿no? Y también gracias a Carmelo, gracias al ayuntamiento, gracias a todo el mundo que me conoce por ahí, a Javi, que está también por ahí, y nada, ya yo me callo. Bueno, no sé si queda algún aspecto más dentro de lo que sí tiene que ver con el protocolo. Sí, perdona. Sí. Pepe, nos falta Pepe hoy. A ver, ¿dónde está Pepe? Levanta la mano, bandido, para que te vean por lo menos ahí abajo. Bueno, hoy no nos puede acompañar Pepe, pero el puesto de Pepe no lo puede ocupar nadie, ¿de acuerdo? Bueno, pues eso era todo. Bueno, pues ahora sí, subsanados todos los aspectos protocolarios, continuamos porque, como bien decían, todavía quedan algunas canciones más. Pues miren, por ejemplo, unas visitas parranderas para ir haciendo boca. ¿Qué les parece la propuesta? Pues vamos a ir cantando porque los estribillos seguro que van a ser conocidos de todos ustedes y me encantaría oír voces desde ahí, que están un poco fríos. ¿Qué pasa por ahí? Venga, pues vamos a cantar unas visitas parranderas, por supuesto, de la mano, de la voz de nuestros solistas. Fuerte el aplauso para todos. Vamos, que se la saben. Esta noche va a alumbrar la farola del mar. Vamos. Esta noche va a alumbrar porque no tiene la, porque no tiene la, porque no tiene la. Esta noche va a alumbrar la farola.
noche de luna, púa me fui a robar. Y con tanto el racimo, se me cayó el parral. Si me cayó el parral, se me cayó el parral. Una noche de luna, púa me fui a robar. Canario canta una isa. Bueno, Andrés es una pieza fundamental del folclore canario, esto nadie lo va a poner en duda. También, si ustedes me permiten el adjetivo calificativo, es la pieza más mecánica. ¿Y por qué digo esto de la pieza más mecánica? No me ustedes me malinterpreten. Si usted es como un servidor, es decir, un analfabeto en cuestiones de automoción, les recomiendo que no le hagan caso al maestro Néstor Álamo, porque si ustedes se les avería el coche en medio de la carretera, y en vez de llamar a un experto, le echan vino tinto. Yo no sé si el coche lo vayan a arrancar, pero desde luego una mamadera de película van a coger seguro. Eso no cabe la menor duda. Bueno, sea como fuere, Andrés es uno de los temas más alegres de nuestro repertorio musical. Y vamos a escucharlo a continuación, claro que sí. Y por supuesto contando con las palmas y el acompañamiento de ustedes. Andrés. ¡Vamos ese pueblo arriba, esas palmas! ¡No se oye! Andrés, Andrés, repásate el motor, que se te sale el agua por el carburador. Andrés, Andrés, repásate el motor, que se te sale el agua por el carburador. Ay, qué noche tan oscura, ay, qué oscuridad tan grande, ay, qué niña tan bonita, si me la diera su madre, si me la diera su madre.
pásate el motor, que se te sale el agua por el carburador. Y que a ti de mí te antoja y te haga de rogar, que yo nunca he pretendido racimo de tal parrale, racimo de tal parrale, racimo de tal parrale. Y que a ti llegando ya desgraciadamente al final de este encuentro, pero se lo han pasado bien, ¿verdad? Hombre, eso llega hasta el alma, ¿eh? Bueno, vamos a cerrar con una canción de aquí, de nuestro municipio, un tema de nuestro paisano Pancho Guerra, Somos Costeros. Del valor etnográfico de esta canción no vamos a entrar en detalles porque es absolutamente incuestionable, pero como detrás de este presentador late el corazoncito de un profesor de lengua, a mí me encantaría hablarles un poco de la importancia de los canarismos, de las palabras que aparecen. ¿Por qué? Porque palabras como rocote, peje, liña, casná, enralo, engoar, son palabras que están tristemente en desuso y que desvelan la personalidad cosmopolita del pueblo canario. Porque hablamos el español, esto no cabe la menor duda, pero en nuestro dialecto se entremezclan palabras portuguesas, palabras americanas, palabras guanches, palabras árabes, palabras francesas, palabras inglesas. En fin, son ni más ni menos que la impronta de los diferentes pueblos que aquí han hecho acto de presencia. Un hecho que, por cierto, nuestro paisano Pancho Guerra estudió como pocos. Desde aquí, nuestro homenaje a esos pueblos que nos ayudaron y nos ayudan a ser más canarios, pero también más universales. Señores, para todos ustedes, Somos Costeros. Un placer haber estado aquí con ustedes un año más presentando y disfruten de las fiestas, ¿verdad que sí? Un abrazo para todos. Vamos ese pueblo hasta el próximo año. ¡Ey, ey! ¡Arriba ese pueblo, carajo, que nos vamos! Y dice, somos costeros, arriando vela, cargando el viento, la rumba entera, que se arrumbe el torrillero, tu rolera con tu ron. Hoy no cantamos aquí la fiesta, viva la fiesta. Cintura y fuerza, como pastelo, mareando vela, largando al viento, la rumba entera, ella rumbe en torrillero, turonera, con turón. Hoy no cantamos, aquí la fresca, hoy pregonamos, viva la fiesta. Y dice, somos costeros, mareando velas,
sardina fresca. Hoy pregonamos. ¡Viva la fiesta! Levántense los púas, ¿eh?